Bon nochi! Danki pa ta sintonisando nos programa Rumbo di Nos Kompas. Manera tur siman nos ta trese bo informashonnan balioso i al kaso ku ta sosodiendo den Ministerio di Asuntunan General di Kòrsou. Siman pasá nos a mustra bo e bishita di nos Minister President señor Gerrit Schotte na Medellin. E siman aki nos ta bai mustra bo su bishita na Peru. Den e kaso aki el a representá Reino Hulandes kaminda nos a bai huramentá un president nobo na Peru. Tabatin henter un programa prepará kaminda el a join i representá Reino dignamente. Mi tin sigur ku awe ora bo mira e programa aki un bes mas, manera tur siman bo ta sinti bo orguyoso di sa ku nos tin un minister president ku ta traha na nos bienestar. E pakiko bai Peru, na prome lugar representa Reino y di dos hopi importante pa nos pais hoben. Ku a nase dies di oktober 2010 nos relashonnan internashonal. Mas di 106 delegashon di diferente parti di mundu presente einan pa e toma di poseshon di presidente nobo ku ta e traspaso di presidente Alan Garcia pa Ollanta Humala. Dus e proseso aki tabata ta e proseso kaminda bo ta haña un oportunidat di por enkontrá diferente di delegashonnan i atendé temanan di mutuo interes. Hola, welcome, bienvenido. Welcome, Secretario. Mucho gusto. Primer ministro Curazao. Embajador Holanda. Elementonan di e programa na prome lugar tabata ta despedida di presidente Alan Garcia saliente cu a duna un cena, obviamente yegando for di exterior diferente delegacionnan, dus ta tin un recepcion di parti di e ministro encarga cu relacionnan interior. Ku tabata risibí kada un di e delegashonnan na airport di e forma ofisial mesora pa e resintonan di Palasio di Gobernashon kaminda dia 27 ainda presidente saliente Alan Garcia ta tene un lastu un sena ku tur su koleganan na e momento di diferente paisnan i tur e delegashonnan, kansiyernan, embahadornan ku a bini for di mas di 106 pais y tambe 15 hefe di estado di region cu tabata tey presente. Un cena caminda na prome lugar tabata tin den un sala apart, un sala di recepcion, un encuentro cu e hefe di estadonan y nan mi tambe ta tey presente y caminda nos tabata tin den un setting chikito un encuentro caminda nos a papia. E prome hefe di estado cu a wordo ricibi tabata ta mi persona. Despues a sigui Principe de Asturias, ku ta esun di Spaña, Kroonprins, i despues e otro un hefenan di estadonan a bin drentando i bo por weta tambe potretnan kaminda tabatin un bebida masha konosí na Peru ku ta e pisco, den e kaso aki e pisco sour, ku nan ta traha un sour di dje, ta lokual a wòrdu brindá kuné huntu ku Presidente Mujica di Uruguay, Tambe obviamente Principe Kroonprins, Principe de Asturias, tabata tin Rafael Correa di Ecuador, tabata tin Sebastian Piñera di Chile, Presidente Santos di Colombia. Asina tur bai yegando. Despues tabatin un encuentro cu prensa local tambe internacional cu a haña oportunidad ori di drenta anto saca potret y tabatin un brindis, bueno, na nomber di e presidente saliente, Presidente Alan Garcia. E siguiente dia tabata tin obviamente un recepcion na e Museo di Inquisicion cu tin un historia cu obviamente spañonan, e colonisadornan di antes y djeinanan, einanan a tabatin un encuentro atrobe cu tur e hefe di estadonan. Einanan tambe ta tin señora Dilma Rousseff cu a yega oranan laat di anochi cu no a presencia e cena di presidente Alan Garcia pero ya e mainte ta uni na e E ekipo di hefe di estadonan ku a yega pa e toma di poseshon di presidente Ollanta Humala. Tambe señora Cristina Kirchner di Argentina ta uni e riba e fecha aki i bo ta tin e totalidat di e mas di dies, diesdos, diestres hefe di estadonan ku tabata tei i a kaba tur einanan pa prosede pa bai e Palacio di Congreso. Na e Palacio di Congreso einanan tin un acto oficial. Caminda den Congreso e huramentacion di e presidente nobo ta tuma lugar den presencia di e presidente di e Congreso. I einan bo ta haña ku e huramentashon ta tuma lugá i despues e presidente ya ora e ta huramentá komo presidente ta huramentá e visepresidente di pais i tambe e segundo visepresidente di e pais. Señor Rafael Roncayolo Orbegoso, juráis por Dios y estos santos evangelios desempeñar leal y fielmente el cargo de ministro de Estado en el despacho de Relaciones Exteriores que os confío? Sí, juro. Si así lo hiciereis, que Dios y la patria os premien, y si no, Él y la patria os lo demandan. E di mes ta hiba su speech nacional den direccion di su pueblo, caminda el a anuncia cierto, ya, e anuncionan caba cu e gobierno ta bay introduci entrante augustus 2011. Esey tabata ta locual a tuma luga riba e fecha den oranan di meinta. Ya den oranan di atardi, of nan nos bisa merdia atardi, tin un almuerzo, dus un un lunch ku ta wòrdu ofresé dor e presidente entrante den Palacio di Gobernashon, ku ta e mesun palacio unda e sena a tuma lugá e anochi ku presidente Alan Garcia, e presidente saliente, a tene. Pero n'e momento ei a kaba ku tur e delegashonnan presente na Peru i tambe einan ta hiba un speech i tambe tabata tin un show kultural kaminda kantantenan hopi konosí di Peru a hasi akto di presensia i tambe ministernan ku tur a sinta riba e fecha ei komo nan gabinete instalá tambe tabata tin einanan i praktikamente tur e delegashonnan di diferente pais por a sera konosí ku tur e ministernan tambe ku ta forma parti di e gabinete di presidente Ollanta Humala. E parti di dia 29 ta e fecha kaminda dia 28 di yüli ta proklamá independensia di Perú, selebrando 190 aña ku esaki a sosodé, i dia 29 e seremonia, e desfile militar kaminda no solamente Perú ta desfilá komo nan ehérsito di e tres podernan, esun aéreo, esun terestre, pero tambe esun naval, pero tambe paisnan ruman, paisnan bisiña ta hasi akto di presensia ku nan gruponan di ehérsito, Argentina, Korea, dus Ecuador, Rafael Correa, bo tin Venezuela, bo tin diferente di e paisnan amigu ku ta forma parti di e bloke di Sur Amerika ta hasi akto di presensia, ta duna honor na e desfile selebrando eigenlijk riba e dia festivo aki e konmemorashon di e 190 aña ku a a deklará independensia akinan na Peru. Esaki ta un desfile kaminda nos tabatin honor di a sinta den kompania di e minister di defensa di e pais i tambe na su lado e primera dama di e pais i obviamente tambe e presidente entrante ku den e kaso aki ta presidente Ollanta Humala. Pero promé ku nos a yega na e proseso kaminda nos ta sintá kaba den e palko di honor, nos ta tin ku komo hefe di estado nos tabatin ku pasa i wak e gruponan militar. Nos ta tin ku inspekshoná huntu ku e minister di defensa, nos ta tin ku inspekshoná nan gruponan militar ku tabata parti di e seremonia pa e hefe di estadonan i despues nan a guia nos bai nos stoel korespondiente i kaminda nos por a saludá visepresidente, e segundo visepresidente, tur e kongresistasnan nobo ku a drenta despues di elekshon den nan puestonan den Kongreso i tambe ya personahenan, prome minister di presidente di Georgia, diferente otro paisnan ku ta tei, kansiyer di Venezuela, señor Nicolas Maduro i otro kansiyernan di diferente paisnan amigu ku ta tei presente kinanan pa e desfile aki ku a dura mas o menos un dos ora i medio. Mi ta kere Peru, un pais ku na añanan 60 tabata tin 800,000 habitante ta biba i awe un siudat kaminda tin 9 miyon hende ta biba. Mi ta kere ku bo tin ku komprondé ta ki tipo di situashon den bo tin den mesun Lima di añanan 60 anto awe e Lima ku tin 9 miyon hende. Kasi 10 bia e kresementu ki a tuma den último 40 añanan i esaki ta trese kuné tur e Indiferensianan tur e problema e problemanan ku tin i tambe e diferensianan ku ta kousa frikshonnan. I mi ta kere esaki ta un di e challengenan tambe ku presidente Ollanta Humala tin den e desigualdat ku tin entre pais i kaminda e lo tin ku traha pa trese igualdat ekonómiko soshal den su pais i ku mi ta kere tambe ta e mesun problema ku nos tin den nos pais kaminda nos ke trese un balanse kaminda nos ke krea un Kòrsou di oportunidat un Kòrsou kaminda tur hende tin e equal chèns, e chèns igual di por tin e oportunidat di bira esun ku e ke bira den nos pais dunando su kontribushon di su manera pa progresá e pais pero tambe progresá su mes komo persona individual. Korekto, ya kaba presidente por ehèmpel Rafael Correa di Ecuador a hala un banda i ekspresá na mi kalke ayudo, kalke koperashon ku por tin entre Ecuador i Kòrsou, portanan di gobièrnu di Ecuador atraves di presidente di e pais ta habrí. E sa ku nos tin un relashon, nos tin charternan, nos tin hotelnan manera Super Club Breezes ta wòrdu yená ku hopi ekuatoriano ku gusta e konsepto di all inclusive. Dus e relashon, nos sa ku ta un merkado di dòler. Ecuador ta un pais cu a dolarisa den pasado, dus tin un un moneda fuerte na momento cu nos tin e turismo for di Ecuador biahando den nos direccion y eigenlijk locual tur e paisnan aki ta buscando awe no, uni como paisnan di Sur America y tambe region di Caribe, uniendo Latino America y Caribe den un forma cu tin un intercambio entre paisnan, custumbernan. Indionan, indígenanan ku a biba tambe na Kòrsou. Nos sa ku sinku shen aña pasá nos tin kaiketionan ta biba na nos pais. Por ehèmpel esei tabata un tema ku nos a papia sigur ku presidente Rafael Correa ku ta un presidente ku obiamente bo no ta wak e nunka den su bachi ku su kamisa ku su dashi sino e tin un di e kamisanan tradishonal indígena bistí. E ta konosí pa esaki i ora bo toka e tema kaminda e ta bisa ansi tin un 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 grupo di indio ku a biba, anto nos a menshoná el e Caiquetios, e di ya kaba el a el a not'el pasobra ta bai buska e historia di esei i n'e momento ta nase un relashon ku obiamente den Latino Amerika, den Sur Amerika, Karibe nos pasado ta uni nos ku otro i esei ta laga rastronan kultural atras kaminda nos ta tend'el den e ritmo, den e son di nos músika, nos ta tend'el tambe den e kustumbernan. Puntonan. Di rekonosementu ku ora nos ta interkambiá komo personanan ku ta dirigiendo nos pais, ora nos ta interkambiá di un manera abrí den tipo di settingnan asina, manera nos a enkontrá un bia bèk di nobo, mesun kos na Brazil, awor aki na Peru, portanan ta habri. I eigenlik awor aki Ecuador, por ehèmpel, otro paisnan, señora Dilma Rousseff di Brazil un bia mas, señora. Cristina Kirchner di Argentina, nos a logra intercambia Mujica di Uruguay, Sebastian Piñera di Chile, nos a logra intercambia, nan a sabi di reconoce Kòrsou, wow! Cuanto hende ta biba enanan? Boso ta papia cuater idioma, boso tin beisbolistanan, boso tin atletanan cu ta marca pauta internacionalmente, tur e cosnan aki a wordo papia y nan sa cu pa chikito cu nos ta, nan sa cu nos tin un poder di presencia internacionalmente den diferente ramo. I mi ta kere esei a wòrdu apresiá i esei a wòrdu diskutí i tin un rèspèt na nan. I esei ta importante. Nos a logra krea relashonnan nobo i mi ta kere esei ta impagabel. Lokual bo ta logra den tipo di settingnan asina kaminda eigenlijk hefenan di estado, mandatarionan ku ta dirigí pais ta logra tin un interkambio di un forma habrí kaminda eigenlijk nos ta no ta via Cancilleria, Relashonnan di Eksterior, ta direktamente Bo ta logra establesé un kontakto direkto i esei a wòrdu lográ na Perú ku diferente pais. Televidente, bo mes por a mira durante e programa aki henter e aktividatnan ku a tuma lugá aya na Perú. Tambe bo por a skucha di nos propio Minister President kiko a sosodé dia a dia i kon el a representá nos dignamente. Mi tin sigur interesante manera semper. Nos ta topa otro siman atrobe, danki pa sintonisá.